Limbak narkoba ring Bali majanten banget ngosahang. Hukum pidana sane kamargiang salami puniki kajantenang nenten ngicen rasa kapok. Hukum adat kaptiang prasida kamargiang majeng prakara narkoba. Dan itu berperan aktif di dalam pemberantasan narkoba. Parindikan punika kabaosang anggota DPRD Bali Bagus Witra Wirawan. Manutnyane yening hukum adat kamargiang majeng pengedar narkoba katureksain jagi sayuwakti ngicen rasa kapok. Dane ngusulang majeng pemerintah mangda nenten nganggen hukum positif kemanten, santukan kawentenan hukum positif sampun mabukti nenten ngicen rasa kapok majeng pelaku narkoba. Napi malih wenten sane dalangipun mawit saking bui. Yening hukum adat kamargiang katureksain prasida ngicen rasa kapok. Keluargaipun jagi kimud wiadin lek ring wewidanganipun napi malih madaging pamidanda adat. Lebih mengharapkan kalau adat itu berperan aktif di dalam pemberantasan narkoba. Karena kan kita sekarang melihat cenderung yang terlibat narkoba itu justru generasi muda, anak-anak yang naik ke dewasa itu. Di sini kan karena dia banyak bergaul kan. Yang paling rentan menyebabkan anak itu terlibat narkoba, menggunakan dan lain sebagainya adalah pergaulan. Nah, di sini peran adat sangat dipentingkan. Ya, kalau perlu ya adat mungkin membuat sejenis sanksi lah ketika warganya ada yang terlibat narkoba. Ketika nanti ada warganya atau kramanya yang terlibat narkoba atau menggunakan narkoba, mungkin adat bisa memberi sanksi. Tentu sanksinya disesuaikan, kan gitu. Nah, di sini akan ada efek jera lah dari warga, dari keluarga, karena ketika sanksi adat diberikan itu akan membuat malu keluarga gitu loh. Gitu. Makanya sanksi adat sangat perlu menurut dia. Bagus Witra Wirawan ngwewehin hukum adat puniki taler mangda kapikayunin becik tanpa kadagingin pabuat sane kaon majalaran antuk paruman desa. Yening sampun kamargiang, yayah rena taler jagi sayan tureksa majeng pagubugan pianakipun.